agat panapon po kay katamungan. Ing dalaning krus na panimunan na ning baryo San Nicolas at baryo Santa Cruz. Talakad tamo po ngeni at ikanta tayo ing dalit apamuklat. Makiabeta mo po. Pusang Diyos, ikakalago. Pusang Diyos, ang nakatulog ko. Nung eme po siya nabitin, ang krus, tugi ka na ako, harapat namin mo. Nung eme po sa nabitin, krus, tugi ka na ako, harapat namin mo. Pares, mamamauneni, presya. Pares, manginginig ang pagkakalasa. Lawan mo ko, tugi-isya ko. Sabay mo ko, akong krus, pusalan mo. Lawan mo ko, tugi-isya ko. Sabay mo ko, akong krus, pusalan mo. Kilagyan ng ipa, ang panganak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Manalangin tamo. Ipa mga tsuban mo, pansamantalaming lalakwan, ing sablang karaptanan, mingal doldo, ming pamibiyebye. Mang mitagulaling mapila na penandit, kim pamigunam, karing mikakaragulabage, dikiliking lasa, kamatayan, at pamanyabli ng mebye, ning ginuming Yeso Kristo. Itamungan, Tapukanan mo sa ring puso mi, kingke kang banal na espiritu, banak ang pasiknangan at sa pantuki keka, siping ning krus mo. Palablaban mo ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, layon patatagan mo ing kapanayan mi king nuan apamanyubling ye. Iti ang adwan mi, kilagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Payo tayo po pag-umpisa ng istasyon ng krus. Itawan tayo po ining katamong sakripisyo. Unang dili para king kapayapan, king Ukraine at king Russia. Today, Pope Francis is asking us to join him as we consecrate the situation in Russia and Ukraine to the Our Lady of Fatima. Po. Nya, metong iya ka rin kaya katamo pong pangadita, kapayapan ng miral at magari sana kareting adwang bansa. And secondly, yabeta na ka rin panalangin tamo rin kandidato, kaya ning aldong iti pagumpisan dane, yung karelang pamangampanya. Ne? Sana ingapong ginuyang mayakit, king karelang plataforma di gobyerno, at timurin kaya katamo pong magboto, sana buklat tala rin puso at kaisipan tamo, ing kaulagan, ang importansya niting kaya katamong gampanan na eleksyon. Dahil karapat dapat, at deta mo po sanang bubulong ng kaya katang konsensya, at din kaya katampong desisyon sana, bunga na rin kaya katamong pamanalangin at pamigunam. Deti po, kapatid din at yuking kaisipan tamo, ilang kaya katamong pong special intensyon para kaniting sakripisyo tamo, kaniting kapigaganakan kareng banal biye ni nga pong King Cruz. Muntata na po ngini, kimumunang istasyon. Music. Sana
Unang estasyon, ing tauling apunan. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ingyato. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Kabang mamapullo, kinwaneng Jesus ing tinape, pe pasalamat siya king Diyos, pe miraso ne ing tinape at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan niya iti at kanan niya, itiya ing kanakong katawan, nga nang sinabi. Kaibat na nito, kinwane ing kopa, pe pasalamat ya king Diyos at binyene karingkeyang alagad at nga nang sinabi. Minum ko kaniti ikongan, uling itiya ing daya, ang maging tanda ning tipaning Diyos. Ing daya kung mibubo, ban mi patawaran la kasalanan, ding dakal ataw. Sasabihan ko kaya kayo, na kuminom pasibayo kaniting alak, hanggang ako inuman ing bayong alak, kambeyo king kayaryanang ibpako. Ing mayap abalita ning kiyakatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Si Claude tamo po. Migunam tamo king mapila na pinandita katahimikan, pigunaman ing pamamasa ating istasyon arapan tamo. Manalangin tamo. Ibpami nga tsubanwa, lubos ni mo kaya kaintindihan, ing sablang kayapan, adepat ng Jesus para kay kami. Kanitang tinipon no rin kayang alagad, kintauling pamikatagon, bayo yamete. Tunggal-tunggal, inos na labitis, banang ituro kaya kami, ing sukat mong sumuyo kami, king metong at metong. At kabang kasulo nala, king dulang, pemirasone at dinake karela, ing tinape at pepay namanala naman, king kopa. Kusang lubling dinahon ing kayang sarili, para karing alagad na at para kaya kami. Busal ni Miyaya liwang kasakitan at kaligaligan, ami kukulapot king biyemi. Sa guliya kalingwan mi itang pamanyo yung tiro ning Ginoo. Kabang mabiyene kaya kami ing kayang sarili king Eucharistia. Patatagan mo kami at pasiklangan kanita, ada kemiya naman ing kayang biye at lugod karing kaparaming tao. Iti, yang adwan mi king lagyo ng Jesus, amay nga bus kaya kami king krus. Amen. Amen. Ipami at sukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuanin loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing Kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka, antinim pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, emo kay paisawol king tukso, ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, may pako king krus at may pasubyam mi. Pakaluluan mo kami, king bitis ning krus, ake pakwa ng Jesus, at ing malugmang indo, binang malungkot, darami king anak na, ang ganging biyena mapatlod. Talakad tamo po para kin tutuking estasyon. Kanako, nakatatakot pa kanako, talaman mo ang kataas, turo ko la,
dana kang panenaya, muli na kami kenina, muli na ka. Iblasan mo, pamangan mo, makasadiana, malaos ka, ting kayarian, ning bayong biye. Ing kaduang estasyon, ing pamanalangin ng Jesus, King Hardin ng Getsemani. Sasambanda ko po, Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, King Mayap Abalita, agbang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. Karasda kimbundok ning Olibo, nga ng Jesus Karela. Manalangin kayo, ban kayo manabo, King Tukso. Di nayuyang bagya, Karela. Sineo Claudio at may nalangin. Igpa, nga na. Nung malyari, idayume kaku, iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburyan ko, nune ing kaburyan mo, ya ing matupad. Pepakit tsakeyo ing metong anghel, a ibat banwa, at pesik nangan nelog. Uli na ning mabayat a panamdaman na, laluyang menalangin taimtim. Tutulo ing bawas na, ame ngaring dayang papatak king gabon. Kaibat ng menalangin, tinik doya at belikan nala ring keyang alagad. Disnan na lang matudtod, uli na ning maraguldang kalungkutan. Nga na Karela, bakit matudtod kayo? Nibangon kayo at manalangin, ban kayo manabo, King Tukso. Ing Mayap Abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Si Claude tamo po. Manalangin tamo. Malugod a Diyos, kabang ding alagad mo matutudlo. Jesus naman magdili-diliyo at mabayat panamdaman alangpat ng manalangin, ban mikabusyo king kamatayon. Pekiramdaman mo in kayang panalangin, uling kapamilataning pangasubli ng mebye, pepanagumpen me babo ning kamatayon. Karaniwan makatakot yo at masakit tanggapan, impain tungulan mi. Ipaniga po mi keko, ing ikabus mo kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili, abala mo may kakawani kami keko. Pakiramdaman mo ring panalangin mi, tapukanan mo kami, king banal mong espiritu. Kanito patatagan na kami, at saupon matibe manalig, at tupad king kekang kaburian. Iti, yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabos kaya kami, king cross. Amen. Igpami at syukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldoy, biya mo kaya kami king aldo ang eni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka. Antinin pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal king tukso, nanay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginoong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian me. Pakaluluwan mo kami. King pamakirami na king kayang pasyon, mapayit ng lasa, alos ena, akong kum, ang aking ing puso na, king sundang amataram, mi taglusan, yang layon. Talakad tapo para king tutuking istasyon. Itamuan. Kawan may malinis ang puso ko, O kakong Diyos, O kakong Ginoo. Kawan may malinis ang puso ko, O kakong Diyos, O kakong Ing katlong estasyon, ing pangadala ng Jesus, arapan ng Sanhedrin. Siklawot tamo, sa samban. Sa sambanda ka po, Kristo, at layong pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Pilit lang maninton ebidensya, ring pamuntok daring saserdote. At ing kabilugan a Sanhedrin, laban kang Jesus, bareng apapate. Dakal lang saksi ring memigawang patutu laban keya. Dapot, agpang ing karelang deklarasyon. At ing mapila na saksi laban keya at ngarang may salitang kalaraman. Dimdaming sinabi na, tasakan ke ing templong gewang tao at kilubring at lungaldo, mitalakad kong aliwa a era kewa ding tao. Makanyan man, rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakadya ing matas a saserdote, kingarapan ning kapulungan, at kitnan ni Jesus. Nano ing asabi mo king bibintang dakeka? Bakit eka makibat? Ebitasang may kibat Jesus at may natiliyang alang bulad. Nga nang kinutang pasibayo ning matas a saserdote. Ika in Kristo, ing anak ning Diyos, ako nga nang may kibat Jesus. At ikayo, akit ye ing anak ning tao, ang makaluklok king danay ng wanan ning mayupaya. Akit ye ang daratang kambeda ring bigabanwa. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklod tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulong igpa, kay batdeng inatulan i Jesus, antimong at nakaroka tawo, menintun lapang saksing munye patutu, bayang mga intulid mi parusan kamatayan. Dakalaring magsalitang kalaraman, laban keya. Maralas, usgahan mi laring aliwa, at kawangis detang matas sa saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, agyang pawangang kalaraman, ban apatutuan misana itang atul mikarela. Ilakomong lubusan karingke kaming kaisipan, ing tuksong magsalitang kalaraman, laban karing aliwang tao. Iti yang aduan mi, kinglagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ipami at sukabanwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan inlub mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam mo kaya kami kingaldo ngeni,
Ampoing patawad mo kaya kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaul ken tukso no ni kabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, wan ka karing sablang babae, at wan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, may pako king krus at may pasublian mi. Pakaluluhan mo kami. Kabang ikristo maghingaluya king krus, tatangalane nitang indung makalunos, nino mo kaya inge matagkil alob. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Itamuan, nungno ka rin ing lugod. Nungno ka rin ing lugod, at pamikalugod, karin at siyuyaing Diyos, Ama lugod. Nungno ka rin ing lugod, at pamikalugod, karin at siyuyaing Diyos, Ama lugod. Ing kapat ay istasyon, ing pamamarugda at pamangoro ng suksok kang Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatpos me ing yato. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginoo. Inya pepakuha niyang Pilato Jesus, at pepabarug niyang latiko. Ginawalang koronang suksok ding sundalos, at pinutong de kimbuntok ng Jesus. At pepasuluran ding imalan akule ubi. Lepitan de at ngara. Luidya ing ari ring udyo, at kaybat penampaling de. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Si Claude tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulong Diyos, bistaman alayang kasalanan, pe marugde at pitungunang koronang suksok i Jesus. Ingke kaming ari, pe nampaling de at pi taru-taru, mitmong kapibabata ng tinggap ing sablang bugbog, palmura at kalapas tanganan ding tampalasan, ban ikabos na kami king kasalanan at kamatayan. Igpang at syubanwa, kapamilatan ning kaya kaming pangabinyag, pinili mo kami anting kekang balayan, at gawa mo kaming metong abansang iniwi. Linyan mo kami anting suging kaparian, talapanimana ning kekang kayarian. Kapamilatan daring kasakitan adelanan ning ginuming Jesus. Pagkalaman mo kaming tetagan, marap karing kapag subukan adaratang karing kaya kaming diye. Saupan mo kaming makatalastas king dewakan at kasakitan, apasari din kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mo kaya kami ing kapatawaran mo, dinan mo kaming sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyo ng Jesus, ameng abus kaya kami king krus. Amen. Ipami at sukabanwa, mi samba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo,
mi pamintuan in lug mo keti sulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami karisala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisawad kaya tukso na ikabos mo kami kisablang marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginun Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman, imbungan ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Bugbog, taro, palmura at kalapastanganan, ing ikit ng bintunda king anak ng pakamalan. E pamekagyo king bitbatdet timpalasanan. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Itangon, pusanan. Pusanan may krus, tuki ka pangako. Pusanan may krus, maglakad kulot ko. Nung eme pusanan, hindi ko krus, tuki ka na ko, harapat talihin. Nung eme pusanan, hindi kang krus, tuki ka na ko, harapat alimu. Ing kalimang estasyon, Jesus tinggap ne ing kayang krus. Sa samban da ka po Kristo at layon pupurian. Itamongan, uli ning banal mong krus, inatpus me ing yato. Pamamasang ibat, king mayap a balita, agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Niyang tignangan deng insultuan, likas de kang Jesus ing balabal, at pepasulod dang pasibayo ing imalan na, at kaybat linuwal de ban ipaku king cross. Ing mayap a balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Siklaud tamo po. Pamigunam. Ding sundalos binilirek king gasgasan ng pagong Jesus ing mabayat a krus. Ban pusanan ne at ibekot king dalan ning Kalbaryo. Iting krus kapiraso yang dutong. Pinili ning kayang ipa para king bugtong ng anak. Jesus nga na kekatamo. Ding krus yung pupusanan. Bunga na lang ning aldoldo yung pamibyebye. Tanggapan niyong manyaman king lubyo. Uling pinili na la naman ning iba para kay kayo. King kakulangan, lugod adaraptan ning balayan ko. Manalangin tamo. Jesus ko at Ginoo ko, at tinanggap king krus. Ibigay mo kaya kami ing grasyang pibuburian ming kakaulan aldoldo, ing krus ning pamagpenitensya. Uling iti eman kayanti ning kasakitan na delanan mo. Tulutan mo nga lang kayang ganan pagnasan ming akit miyo, ing ipang malugod. Layon manatili kami kayo, kimbiyeg alang kapupusan. Iti ang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ameng abus kaya kami, king krus. Amen. Ipami at kabanwa, misambaning lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lug mo, ketis sulip antibanwa.
Ingka kanan mi king Aldo, ibigay mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka. Antining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawal king tokso, nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Yesus, mi pako king krus, at mi pasublyan mi. Pakaluluwan mo kami, ing pamay lasat kamatayan ing Ginong Kristo at ing lumbening kayang kabanal-banala na Indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. O krus kong pakamalan, dutong nga pangayan naman. Krus, bukod kang piling inirang, pagwagikot, pagtagumpe, karing ka na kong kapate, e aliwano ne ika, ing tutong lunas ning sala, o krus kong sat sa dulaga, estandarte kot bandera, king kakong pamailasa. Ingkanam ay istasyon, Jesus mi subsubya. Sa sambanda ko po, Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ingyato. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Isaías. Ligaya keka, o Gino. Makanyan man, yaing mi bataking kasakitan na, ake katamong pangintuliran. Ing sakit, asukat itamo sana ing memusan. Balata mo ing kayang kasakitan, parusa king Diyos manibatan. Oneng may sugat ya, uli daring kaya katamong kasalanan. May bugbugya, uli ning depat tamong mayap. Ing parusang kayang pigdusan, yang kaya katamong may kapaldan. Kinayap tamo king uli daring barug at dinugpa king katawan na. May ngari tamong tupang may bating, ing balang metong kay katamo, minarapya king sarili ng dalan. Ing amano ning Ginoo, Salamat, Salamat. King Diyos. siklaw tapo at migunam. Pamigunam, ing malugod a Ginoo, kabang lalakad ja king pali ning Aldo, mamusan king krus, biglayang mi dalusong at mi subsub kayagnan ning pamipatan ning kayang krus ng pupusanan. Ing Dios sa mayupaya, akayang kaburian na may katawan niyang tao, ulitamo, biglayang may na, ene abigtot man ing krus apupusanan na. Manalangin tamo. O kalugod-lugod a Jesus, ame lupi king beya taning krus. Nisubsub king gabun, baming api balak, ing degulaning kaya kaming kasalanan, ang makalarawan king krus. Ipaniga pumiking kaya kang divinong ganaka, saupan mo kaming mibangon, karing kaya kaming kasalanan, at dinan mo kayong sika ng tupad, karing kaya kang kautusan.
emi at angyan ingke kang krus, Ginoo, uling iti ingke kang kaburian, at makasadya ke magpakasakit, para keka, at para king kaparang tao, kapilanman. Iti, yang aduan miking lagyo ng Jesus, amen nga buske kami king krus. Amen. Amen. Igpami at siyo kabanwa, mi samban yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, keti sulip antibanwa. Ika kanan mi kinaldoldoy, bem kaya kami kinaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka. Antinim pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal king tokso no na ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at sukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ngayon duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at pipasubyan me. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ing Ginoong Jesucristo at ing lumbe ning kayang kabanal-banalan na Indo, king bitis ning cross. Talakad tapo para king tutuking estasyon. King bayat ning Santa Cruz, apupusana ng Jesus, agad siyang mi pasubasub, itang lupa na mingod-ngod, king gabo na malikabok, sa katinik doon na neman, mga likig ya katawan, ala na ke kometong man, kana kungeni dumame, kening kakung kasakitan. Ing kapitong estasyon, I Jesus sinopaning Simon Sireneo. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupuryan. Itamungan, ulining banal mong krus, inatbus me ingyato. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka, o O Ginoo. Ginoo. Likwaneng Jesus in lugar ito, at mintaya kinsakop daring syudad naning Tiro, Asidon, ing metong ababaing taga-Kanaan, amanuknangan kin lugar ito. Linapit yata nga ng dinalong. Makamal aginu, anak ng David, malunos kayo po kanako. Alip na nening demonyo, ing anak kong babay, may sakit yang tutu, daralanan. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Si Claude, tamo po. Pamigunan, insika na ng Jesus mayayagas na, at dili na inaneabekot ing mabayat a krus. Ding sundalos ikit de at pinilit Simon Sireneo. Ban sumaup kang Jesus, uli ning takot da, pota Matea kindalan. Ulit-ulit nga ng Jesus kaya katamo, saupan mo ko king hanggang sikanan at kagiwan mo. Dinan meng pamangan ing danupan, painuman me ing mau, paimalanan me itan lubas, at balang depatan mo iti, kimpeka malating diling kapatad mo, kinlagyo ko, iti depat mo kako. Manalangin tamo. Binang kaluguran a Jesus, alang tutol pisanan me ing mabayat a krus, uli ning kaya kaming kasalanan, at pamagkulang king kaparang tao. Tulutan mo sanang maging Simon Sireneo kami naman, kaniting kasalukuyan.
painggulutan ing pansariling kaburian, saupan milad et ang kapatad ming mangailangan, bangkanita, atok yan mi ing kekang bakas, at akamtan mi ing biye alang kapupusan. Iti yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabos kaya kami king krus. Amen. Ipami at syukaban mo, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuanin lob mo kaya tisulip antiban mo. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo kaya kami karing sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kay paisawal kan tukso no ni kabos ni sablang marok. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ingatsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, may pakuking krus at may pasubyam mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Heso Kristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan ay Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Sinaguli mo manita, isimonti ng bayokya, dit mo man me kapaldan niya, king maragul apagal na, king ginong miyanyaklong sala, tibata ng anting tuto, niti ng mamong kordero, kagulot ng sireneo, karindetig pustinuro, kimbundok na ni Kalbaryo. Ing kawalong estasyon. Jesus, pematulan no ring babayi ning Jerusalem. Sasambanda ko po Kristo, at layon pupuryan. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king mayop a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Tutok yan dering dakal ataw, Jesus. Kabilang la kareti, ding babaying manangis, at managulele, uli na. Belikdan na lang Jesus, at sinabi na karela, anak ng babayi ning Jerusalem, eyo ko tatangisan. Ing tangisan niyo, ya ingke kayong sarili, at dingke kayong anak. Tandanan niyo ini, kapalad daring babaing baog, ding mapilan menganak, at kapilan man pepasuso. Karing aldo deta, sasabyan daring tao, karing bundukan. Kambilan nyo kami, uli nung makanyan, ing ararapat da, king tanaman, potang sa giwaya, nano kayang marapat, potang malangiya. Ing mayap a balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklaod tamo po. Pamigunam, ing pakamal ng Jesus, karing anak ning Jerusalem, aburi ng kupkupan at ampunan, kingkeyang lugod at pakalulu, me biguya. At ngeni asaganan nala ding banal ababay, luwal ning syudad ning Jerusalem, me nangis lang kapait-paitan, uling tengalandang matulid ing masangil apanga parusa ning Ginoo.
manalangin tamo. O binang malusok a Ginoo, king panakit mo karing luwada ring banal a babayi, king kekang kasakitan, pepagana kamo ing karelang sariling kasalanan at kakulangan. Yang dapat dang tangisan, aliwa ing kasakitan king luwa, ning tune pamanisi. Mandatila sana kaya kami kapilanman, ing kekang grasya at lugod. Iti yang adwan mi king lagyo ng Jesus, ameng abus kaya kami king krus. Amen. Igbami at banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampoing ipatawad mo kaya kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kay paisawol ken tukso nun ikabos king sablang marok. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Hesukristo, at ing lumbe ning kayang kabanal-banalan ay indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking istasyon. Ing kasyam a estasyon, ing pangapaho ng Jesus king krus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layong pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ing yato. Pamamasang ibat king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka, o Ginoo. At delare Jesus king wal ausan dang Golgota, ing kabaldugan na, lugal ning bungo. Dininan deng alak asemutanan mira, dapot ena ininom. Pinakure king krus at pirake-rakeda, ding sundalos ing kayang imalan. Mi pagsapalalan la, bang abalura nung isa nung dake, ing mga intulid king balang metong. Alas 9 na ning abak, inyang pinakure king krus. Sinulat de king babo ning krus, ing dalom laban kayo, ing ari ning Hudyo. Kayagnan na lang mi pa akong Jesus ding adwang tulisan, ing metong king bandang wanan, at ing metong king banda ng kaili. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Si Claude tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulu at mayupayang Diyos, pinakure king krus si Jesus, ulining kaya kaming kasalanan. Pibatana at tinggap manyaman king lubna, ing lasa at kasakitan, bana kaming ikabos, king pangayalaypan, king kasalanan,
at king alananggang kamatayan. Manalitili kang kayabe mingeni, iba't king kalalaman ning kaya kaming pamikasala at pamikasama, isa ka mo kami, patawaran mo rin kaya kaming kasalanan at kakulangan, pisan metong mo ring pisagsagan mi, ulwan mo ring mengas pakming puso, layon ibalik mo kami, king bayong biye. Iti, yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, amengabos kaya kami, king krus. Amen. Ipami at banwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan inlob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiyam mo kaya kami king Aldo ang eni, ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka, ang tining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisawol king tukso, nun ay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian miye. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ng Ginong Heso Kristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalan na Indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Magbalik na ka kanako, nagkatatakot pa kanako, tanaman lumang katas, turo ko la, tupo na kaking aus, kukeka, kalambat tanakag kanilaya, uwing na ka nekenina, uwing na ka, pinglasan mo pamangan na magkasadiana, malaos ka king kayarian, ning bayong Ing kapulong estasyon, impa magsalita ng Jesus, iba't king krus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus may niyato. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Gino. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal ang makabitin. Ngano, aliwawari ika, ing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, at pati na ikami. Dapat sebyananin ing kayabeno, ngano, ala na kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo, kaparew ni, ning keyo. Matulit, para keka ing magdusang antikaniti, uli na ning depatang marawak. Dapat ing taong iti, alayang bitasang depat amarawak. At kay bat sinabi na kang Jesus, Jesus, ko sa kakalingwan potang datang kang bilang ari. Nga nang Jesus kaya, ing katutuan sa sabiyang kukeka, ngenimurin akayabera ka, king paraiso. Ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Si Claude tamo po. Manalangin tamo. Alanganggang Diyos, king panahon nung nuding libu-libong tao,
mayayaos lang mate karinggera, dingkarelang pekapon. Atin kaming metong ayari, amidawon king biena, king pamakilaban, king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang lasat kasakitan, minapseyang amano ning kasngawan, Jesus ketang maya patulisan. Pepatawarane kasalanan, at tinabene king kayang alanganggang kayarian. Pagkalaman mo kaming sikanan, tuki king parala ng Jesus, busal din ke kaming lasa at kasakitan. Saupan mo kaming magmasakit, karing ke kaming kapatad. Maniyundong babye kasngawan karela, dara ke karela king kekeng pamamatawad, king kekang pamaglingap at king kekang biye. Mananunasang misay na yaldo, ikangan akwaming makapakyagom keka, king alangangga mong kayarian. Iti ang adon mi king lagyo ng Jesus sa may ngabus ke kami king krus. Amen. Ipami at sukaban mo, mi samban niya yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan in loob mo, keti sulip, antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mangay mo kay paisaul ken tuksuno na ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mip mo kaking grasya yung ginun Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman, imbungan ingatsan mo, Jesus. Santa Maria ng induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylas at kamatayan ng Ginong Jesucristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalan na Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para kintutuking estasyon. Kalabing metong estasyon. I Maria ampoy wan, king bitis ning krus. Sa sambanda ka po Kristo at layon po puryan. Uli ning banal mong krus, sinat busmeng yato. Pamamasang ibot, king mayap abalita, agpang kang sanuan. Ligaya keka o Ginoo. Makatalakadyo, lelen na ning krus ng Jesus imano, ating babaeng kapatad ng imano. I Mariang asawa ng Cleopas, at I Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kanimana, at king pakamala ng alagad, ang makatalakad ka rin. Sinabi na kang imana, babae, o yan ing anak mo, at nga na king alagad, o yan ima mo. At manibat na kanito, inampun na ne ing alagad, king pibale-baleno. Ing mayop abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Siklaw tamo po. Manalangin tamo. At sugatan ning puso mo, ning kalungkutan akasing taram, ning meto nga punyal. Nga nang migsalitang Simon kang Maria, king Kalbaryo, aranasane ning Birhen Maria, ing kabuwang propesiya ng Simon, at misan pa, asabi na king kayang puso, malyari kabud ka na ako, antingging kasmong amano.
Alang nino man king yato o gino, ing linugod keka anti ing kekang indu, at ing lugod mo kaya alang maigit king sabla. At atsuka rin, saksi at kayantabe king kayang dusa, ama kapagligtas. Pigkatiwala me ing kekang indu, king kekang kaluguran na yalagad, iwan. King pamanibala kang Juan kang Maria, pigkalubming meto ketawan. Uling binyeme ke kami, ing malmungindu. Amalugod ka rin anak na antimoy ka. Iti yang adon mi king lagyo ng Jesus, sa may ngabus ke kami king krus. Amen. Ipami at kabanwa, nisambanin lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo. May pamintuan ing lug mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biya mo ke kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kay kami ding sala mi keka. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kay kami. E mo kay paisawul kintoksuno ni kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, ami pako king krus at may pasublyan mi. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Jesucristo, at ing lumbe ning kayang kabanal-banalan na yindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Ing kalabing adwang istasyon, Jesus meteya king krus. Sa sambanda ko po Kristo at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato, manatili tamo pong makasiklawod. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang sanuan. Ligaya keka, o Gino. Kaibat na nita, balo ng Jesus king may ganap na ing sablang bage, at ban matupad ing kasulatan. Sinabi na, Mahuko, ating pitsil krimit mong alak kamaslam, sinosore ing alak ay ingwit mong esponga, at kaibat hinistakare king sanganing tanaman na espoho, na tinutok de king asbok ng Jesus. Inyang asip-sip ng Jesus ing alak kamaslam, sinabi na, mayari na. kaibat di kunay buntok na at meteya. Ing maya pabalita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Siklaw tam pa rin po. Pamigunam, king atlong oras ng pamingalo ning Ginong Jesus, ami pako king krus. Iti ing krus sa meging mumu ng diling pulpit ning mabilog gayato. Keti noloy napse ning Ginoo, ding pito ng amano. Naning lugod na kekatamo, emoreting binyena,
nune mismo ing biena, binyene king meto yato. Manalangin tamo. O Ginong Jesus, anak ning Dios amabye, mete king krus king ulimi, ipagkalub mo ing kekang kapatawaran, karing dapat ming kasalanan, at iyabe mo kami king kekang paraiso. Ipanigapumi naman, mapamakalulong Jesus, emo kami paimburisan, uling mau kami king lugod at pakululo mo. King kamatayan mo king krus, metupad na ing misyon mo, ikeng lelangan mo, at uli na nita, darawan mila ding kaya kaming kaladwa, at ipanibala karinggamat mo. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabos kaya kami king krus. Amen. Igpami at kabanwa, mi sambaning lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo kaya kami karing sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kay pay Saul ken tukso, nunay kabus king sablang marok. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Dios, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublyan mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Hesukristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan ay indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tapo para king tutuking estasyon. O Diyos ko't ginungig pa, Diyos ko ika ng bala, keke po paniwala, kaladwa ko kekaunting ka, kanining katawalisya, kayari na ketang kikas, ning makayabong Mesiyas, meging aluyang banayad, dingdong buntok na king labwat, inginawa na may patad. Ing kalabing-atlong estasyon, ing pangakutkot ning bangke ng Jesus. Sa sambanda ko po Kristo at layon pupuryan. Ulining banal mong krus, inatbos me ing yato. Ing maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ating metong alalaking milagyuang Jose, tauya Arimates, ing metong karingbalen daring Hudyo. Mayapya at gagalangan dering tao. Kabilang ya karetang manaya kimpanyatang naning kayaryanan ning Diyos. Bistaman miyembro ning Sanhedrin, eyanayon king desisyon da at depat kang Jesus. Pintalane, ipilato, at inawad ne imbangke ng Jesus. Inyang kildas ne imbangke, binalot ne king ulas alinen, at binili ne king kutkutan, alinukib king bato, aepa bitasang may gamit. Aldo biyernes kanito, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinukila kang Jose ring babaeng talatuki ng Jesus manibat Galileo. At ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin kimbangke ng Jesus. Kay Batnanita minulila, at migsadyang pabanglo at mira, para kimbangke na. Migpainawala king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutos na ning batas. Ing maya pabalita ning kiyakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude tamo po.
manalangin tamo. Lubos mayupayang Diyos, mapilan lang malumbe at magdilidiling alagad, ding mikuldas ketang malabangke ng Jesus, ibat king krus. Lubos pepaimburisan, ding keyang kakaluguran at talatuki, ing keyang malabangke. Kitkot de king metong aindam mong kutkutan. Igpa, emi lubos a isip, king metong ataw malyari ng idawon ing Diena, para karing aliwa, ang gana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ingkeyang kamatayan balamuwari, yana ingkeyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan ning panlalawe kasalpantayanan, ingkeyang kamatayan at pamanyubling miye, yang penibatan ning bayong biye. Saupan mo kaming tanggap manyaman, karing lubmi, karing kapagsubukan at keyalan palad, ning kaya kaming biye, mitmong kapanayan, king pamanyubling miye at alang hanggang biye. Iti yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga bus kaya kami king krus. Amen. Ibami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuanin lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kay pay Saul ken tukso, nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi paku king krus at mi pasubyam mi. Pakaluluan mo kami, king pamaylasat kamatayan ning Ginong Hesukristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan na Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para kintutuking estasyon. Itamuan. Pusana ng krus, tuki ka kanako. Pusana ng krus, alaw ka kulot ko. Nung ime pusana ike kang krus, tuki ka nako, arapan alimo. Nung ime pusana ike kang krus, tuki ka nako, arapat alimo. Ing kalabing-apat a estasyon. Ing pamanyubli ng Nebe, Jesus. Sasambanda ko po, Kristo, at layon pupuryan. Itamuan. Uling banal mong krus, sinatbus meng yato. Pamamasang ibat, King Mayap a balita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Gino. Kalabas na ning Sabat, sinalilang pabanglo, ri Maria Magdalena, Salome, i Maria, imanang Santiago. Ban ikuskusda, king bangke ng Jesus. Abak amarano ning Domingo kanita, kabang dalan, ngara king metong at metong. Nino kaya ing makasawop kaya katamu, ban ilakone ing batong makasalabat, king pasbul ning kutkutan. Inyang lumawela, ikit da ing makalakone ing bato, at inyang linubla king kutkutan. Ikit de ing metong akayanakan a lalaki, makaluklukya king danewanan, at makaimalan niyang maputi. Menga takutan la. E kayo tatakot, nga na niting lalaki. Panintunan niya Jesus ning Nazaret. Ing mipaku king krus,
Alane keti, sinublineng mebye, oyan ing lugal, nung nukarinde binili. Inyam mako na kayo, at sabyan nyo kang Pedro, at karing aliwang alagad, king munane kaya kayo Galilea. Dasnan yun ne karin, anti mo ing sinabi na kaya kayo, kanita pa. Siklaud tamo po. Manalangin tamo. Alanganggang mabye Diyos, ingke kaming karanasan, patutuwa na king alakang patugot mamiglake kami. Karas daring babayi king kutkutan, may nga pamulalala uli ningikit deng makalisyanay itang batong makatakap king pasbol ning kutkutan. At kalubda king kutkutan, may nga takuta man inyang ikit de ka rin, ing meto ngayang hel. Ing misteryo ning biye, kamatayan at pamanyubli ng Miye Jesus. Papasyag na kay kami, king busal ning karalumduman, magkalam kang sala. King busal ning pamakisala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipanasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang biye. Isundo mo kaming bibiglan kambening ke kang pamanantabe, at kalingapan ka rin ke kaming biye, ampon king mabilog ayato. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabus ke kami king krus. Amen. Igpami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karang mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaul kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylas at kamatayan ng Ginong Jesucristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalan na yindu, king bitis ng krus. Amen. Talakad tapo. Ngini po yung pamupos, ing panalangin nating bendisyon, ing ginumanatiliya kaya kayo, At keka antimurin, pamamasang iba't king may pabalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Panakit da kayo, siniklaud laking arapana, pistaman mi kakunula pa ringaliwa. Lepita na lang Jesus at nga nakarela, ing sablang kayo payan ka ring banuat keti king yato, mi piye kanako. Ulingita munta kayo, at gawan nyo lang alagad kuring sablang bansa. Binyagan nyo lang king lagyo ning ipa, at ning anak, at ning banalay espiritu, at ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilanman. Kapatid, ing maip ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Lukloko po sa agli. Makuyad pamupos sa amano. Pilan ko na pong beses ulit-ulitan, bang mas namnaman, apilasan tayo. Ining istasyon ng krus, pegumpisan tana, balang Biyernes yung Koresma. Palagi ko pong sasabihan, tayo, ulitan ke, tayo lalawen ing istasyon ng krus, makaluwal king kaya katamong kwento.
ing stasyon ning krus. Totoo, pigugunaman at babalikan tala ring importanteng kapalyaryan kimbiyaning nga pong Ginoo. Dudurot lamo king atlong party. Yapining pamaylasa. 2, kamatayan. 3, pamanyublining apong Ginoo. Ulitan ke, pamaylasa, suffering, pangamate, death. Pamanyubli ng mebye, resurrection. Kapatid, ni ing Kwaresma, sa sadya na katamo, kareting taratanga maulang aldo ning maleldo. Pilanang Domingo kanyan, luban tane. At damdaman tane naman pasibayo, ing pamaylasat, ing kwento, ing peka, malagong diling kwentong may sulat. Yapin ing kwento ning kaligtasan ning tao ay nga pong Ginoo iyang makasentro. Dapat pasibayo, tayo lalawen, makaluwal king kwento tamo. Ing kwento na, nga kung ulit-ulit sasabihan, kwento taya naman. Ing stasyon ning krus, lawen taya naman, king kwento ning kaya katamong aldoldo pamibiyebye. Itang meto nga paring kapatid niya mig recollection kami nga na Holy Week is an ongoing human experience. Aldoldo, ning biyeta mo, daranasan tala, rening aranasan ni nga pong Ginoo. Inyapin, bayang makabaldugan, kailangan tayang lawen, ining stasyon ning krus, king kaya katamong biye. At ano yung kalagunong lawen tayo? King stasyon ning krus, nung nga pong Ginoo, kailangan ning kaulan ning kayang krus, pusanan, mate, makanya mo naman king biyata mo. Dakal tamo naman kailangan kaulan, krus a kailangang pusanan. Anting metong, ayato, ing mabayta krus, bibit-bitan tamong ini, agyang ala tamo ka rin, tamo mo diretsyong apektado. Ing Ukraine, ang popa ing Russia, ing gira. Samantalang itamo, normal, mabibiya tamo king kapayapan, potang akit mo no kanyan, king TB, ratang inosenteng biktima ning gira. Pwede nga ka matagkel ka panamdaman, nung ating kung agawaya mo, krusyang pupusanan ning mabilog yato. Nandin po, may kumpisana ing kampanya. Karening local candidates. May kumpira ko. Kareng aduang kampo. Kareng aduang partido. Siyempre, anting kura paro ko yung tanggiyang kowari. Ito, may gimpami katagon. Bang dinanlamong bala mo pagana ka. Nano yung kampanya ngayon naning luluban da ngayon responsibilidad, nano klaseng pamanyuyo, ingkarelang paninapan, pagnasan, kaya katamo, dapat importante yung abalo tamo ito. Uling ka rin de pakilala, ingkarelang pamangobyerno, at ka rin makasalali, ing desisyon tamo. Alim mo, ito, magumpisa na ingkarelang kalbaryo. Kalbaryo yan naman kaya katamo. Ay, Diyos ko, buskinu ka rin kamarap. La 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 bamba. La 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 la. Nanon tugtog kay nge ka rin. Pero nga akong sasabi, sana akong makanyan, ing maramdam kapatid ko, kaya kayong magang magnasang sumuyo, ing boses ning apong Ginoo, aliwa ing sarili yung boses, yung maramdam. At sana, akit miyo, ing meto nga sala, ing meto nga panibayong bukas, adaralaning kaya kayong pangako, rening kandidato, ang magnasang iyangat, ing kaya katamong biye. Emo economically, babgus pati sana, kaya katang moral, pami biye. Ilaman, dumalan la namang kalbaryo kanyan. Pero nga ako pingkara lang sasabi, sana mayari yay ni, king pamanyubling mebye. Diyos ko, siyempre, balang eleksyon, metong yan kailangan manyambot. Pero adwala anong klaseng kandidato kaya ti Pilipinas, potang mayaring eleksyon. Ing minyambot, ang po ing me, purayit. Diyos ko,
Good Friday pa mo rin, O ito yung pangadita mo, Karela, May the best man or woman or whoever win, po. Pero pangadita mo ito sana, malagong tanggapan, ining prosesong kaya katamong gampanan. Pero, katatawlan yung dapat pangadita mo yung kaya katamong sarili. Maligway mamili. Yamini, maini mo. Metong yan namang krus kailangan tampusanan. Magsakripisyo. Paminsan-minsan, kapatid ko, basa-basa. Paminsan-minsan, kwento-kwento. Paminsan-minsan, makinig. Paminsan-minsan, alamin kung sino sila. Pag-aralan ng kanilang plataforma de gobyerno, ali itang isi, maligwang biye. Atlong buntok. Shhh. Kuleblo. Miyadya ka na ako. Miyadya ka nga pong pilar. Itang maligwa, tandaan na ninyo, ing kaligtasan ni nga pong Ginoo, yung maligwa, yung delana na. Tinyang kailangang pibatan, sakripisyo. Makanya mo naman sana, kapatid ko, lawin ing eleksyon na ini. Pigunaman, luklukan, nung pwede pisabyan niya, karang siping bale, king organisasyon. A healthy debate is good. Kaya ba't mag-discern nga ng Bishopambo? Consensus, discernment, and judgment. So paning metong at metong nung sakali, magkulangan tamo, king pamiisip, ang poking kaya katamong discernment, we help each other choose the right candidate. Metong yan namang stasyon ng Krusta. At sana, gana-gana, mulingan king, pamanyubling mebye. May sambot, may nyambot, hallelujah, bandang tauli, ing kapag nasanta mo, pamanyulong, ning kaya katamong balen. So we hope that our story, this election saga, petang pamilyang may pate-pate, Diyos ko, pauri ni miyaya, liwalang, ating green, ating ng pink, ating ng blue, ating, ali naman sana, Pero kailangan yung dalanan nito, sige. Pero sana mapupusya, king malagong sayaning pamanyubling mebye, O iting, kapag nasanta mo, kapatid ko, itamo hanggang masusi ka ng stasyon ng krus, every Friday, metong yamo, dagdag tamo ka rin kaya katamo pong pangadi, anting sakripisyo tamo. Lubos ka pasalamatan ka rin, Barrio, Santa Cruz, and San Nicolas, king karelang pamanimuna. Palakpakan tala po. Anti mo rin, masaya ko, akakit ko lang, karing miyayaliwang Barrio, Migsitagon, po, karing ka na akong pamangumbira. Thank you po, karing presensya da rin miyayaliwang Barrio sa Atsukayabe tamo. Ngayon po si Claude tamo, kapatid, manahimik, king mapila na pinandit para migunam. Manalangin tamo, itamongan, ipaming at subanwa, mananasanang ikaming migunam king kamatay, pamanyubli ng Mebe Jesus, may kapnon kami king kapanayan at tulanin kayang biye. Matibe, manalig, king kayang pamanatili, busalmi, at king kayang upayang tagkil kaya kami. Ampong misan metong kaya kami, mananasanang mikasikanan kami, at upayang miyatad king kayang lugod, ampong kapayapan, karing sablang taong akatagpo at akayabemi. Itiyang adwan mi kilagyo ng Jesus, ake kaming Ginoo, manggaman king alananga. Amen. Talakad ko po para king masusing bendisyon. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo At kaya ka, ante at mo rin. bendis na kayo ng Diyos may pahin tutu ingip pa ating anak ating Espiritu Santo. Amen. Umen na kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Dios. Nunca
Idawon tayo po iting miso para king kapasalamatan ng Christian Alfaro, Miss Lady Memory Manalang, Miss Marian Gibara, pamilya ng Olivares and Javier family, Miss Deng S. Manalang, Eloisa Del Simbulan, Luz Lopez, Karen Resolme, Barangay Captain Almario Yabut ng San Nicolas, Kagawad Josie Manalang, Belen Sese, Neth Mangalindan, Jack Cheng king kayang birthday, at po king kapaldana ng Alexander Santos and Thelma Villanueva, Darwin Violeta James, at para po king alananggang kapinawan ding kaladwa dari Pasita Dagdag, Marvin Malonzo, Buenaventura Santos, Lolita Santos, Lourdes Santos, Ricky Santos, Felina Kaliwag, Primitivo Kaliwag. Ngini po agad ako pong si Cloud para po king panalangin king Horacio Imperato laban king COVID-19. Omo pa makalulu ang pamagmalasakit ay pami. Aminan mi lo rin kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami keka kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal atawo. Adwan mi ngini keka, imbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin tawang mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupusno iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin milo, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayop ding sabla, at ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manaro na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Bikabiyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon taryana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana'y pisawili, ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayo, at kanuwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Simón Apostol, Nuestro Señor del Pilar de San Simón. Manatili tamo pong makasiklod para po king panalangin para king halalan. Manalangin tamo bangkin daratang pambansa ang pong lokal halalan ing tunay mag-ari iya ing kaburyaning Diyos amamantabi karing sablang bansa. Abe-abe tamang ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit
pamamatakot, karahasan, ampo ang terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampo ang pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampo ang sabuatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayo lang malit, king pamaglinlang, ampo ang makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampo ang kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe at among ipanalangin, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baling konsensyami yaing gawan tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ding tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampong may na, ilaring migit miyo nang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong, yaing mamiedalan king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banim banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan do, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastul ning kaladuami, ampo ang talapagligtas ning meto si Kluban. Ing politika ya ing pigkalubmuke kami, metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampo ang dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para king botante ampo ang kandidato. Mamye parangal king mal alagyo mo, at makasawop man sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. San Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Nuestro Señora del Pilar, de San Panalangin mo Simon, kami. kilagyo pa po ning anak, ang po ning Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamo po. Mayap, agat panapon po kay katamungan. Ngini po ngaldong iti, pagmasusyan tayo, ing solemnidad, ning pangapahayag, ning mayap, abalita, tungkol king Ginoo. Paunang salita. Kapatad, kingaldo iti, pagmasusyan tamo, ing tula, ning pangapahayag, ning mayap, abalita, tungkol king Ginoo, at ing pangakaglina king sepupuna ning Birhen Maria. Iti metong yang maulang misteryo para kay katamong makatalastas, alos makatanggap king anak ning Diyos, meging tao yo, ayalayang pamamilatan ning ninumang tao. Antiwaring ing Diyos aminye king upaya tamong magpakarakal. Man alalang ing pangatawin ning kayang anak, nune, kaugneng lubos akapayin tulutan ning Birhen Maria. Talakad tapo ngeni at ikanta tayo ing dalit apamuklat. Sa
Kilagyan ni pa ang panganak, ang paning banal na Espiritu, Amen. in grasya ng ginutang Yesu Kristo, ilugod ng Diyos, at in pamakagum ng banal na Espiritu manatili sa kapilanman kaya kayo. At keko ang timurin. Papo, Maria, mipno kaking grasya. Makanano kaping kumatmo king grasya, in Diyos at tiyo kaya. Mipno yaking grasya, uling in Diyos at sukaya. Pero nang kayang problema, minsan, panandaman tamo, ingalay nga pong kinukimbiya tamo, ang giyang pangatsyo, king kaya katamong pamibiye-biye. Kapatid, mabiyasa tamo, king biyan ng Maria, iyang babiyan ng piya limbawanan ni nga pong gino, bisa kang kumatmo, king grasya. Kapatid, kalupan ng Maria, pakiramdaman niya at tukyan in kaburyan ng Diyos king kakatamong pamibiye-biye. O yan in sikreto, kapatid, ning metong masayang pamibiye-biye ating biyeng mipno king grasya. Nung tutuparantala, ring plano ni nga pong gino king biyetamo. Kapatid, tanggapan tamong ngayon kaya katamong ugaling palpikasala, in pamangailangan tamong kaligtasan, at aduan taming kapatawaran ng Diyos, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Yagkastang inimiyag na nagnaning kapanyusyan, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling kasala kong bina, King isip, amano at tapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapo ko ka Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sa Blanganghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa may paing tutu, pakaluwa na katamo, kimpang patawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sanang gana kimbi, alanangga. Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Manalangin tamo, o ipaming mayupaya, ingke ka nga manumi katawan yang tao, at mi bait king Birhen Maria, lalo na kesa nang akawangi sa Jesu Kristo, akikilalanan ming kaya kaming talapangabos, Diyos sampung taong tuto.
itinaduan mi, king kapamilataning ginuming Aso Kristong anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning banal na Espiritu, netong muking panga Diyos, manggaman king alalangga. Luklok tamo po at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isaías. Pasibayo yang peparalang mensahe ing Ginoo kang ahas. Ngana, adwan mo king Ginong Diyos, king di na nakang metong atanda, malyaring manibatan niya iti, king kalalaman ning lugalda reng mete, o kaya king matas abanwa. Nganang mekibat ahas, eku manyawad tanda, eke ibili king kapagsubukan ing Ginoo. Inya nga ng Isaías, lahi ng David, makiramdam kayo sa, epa makagyu kaya kayo, inggisanan nyo la kapibabatan ding tao, at gisanan nyo wari, pati ing kapibabatan na ning kanakong Diyos. Ing Diyos mismo, munyeyang metong atanda para kaya kayo. Muktut ya ing metong akayanakan a babayi, at mga nakyang metong alalaki, at ing maging lagyo na, Emmanuel. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. oy ni atsuko arapan mo, Ginoo, matula kong tuparan ing kaburian mo. Oy ni at yuko arapan mo, Ginoo, matula kong tuparan ing kaburian mo. E ayin sakripisyo, o ayin ingke kang pagnasan, e animal asisilaban king altar, ingke kang adwan, o ayin akapamarian king kasalanan, nune balugbog akeka, biyasang makiramdam, inyake ka sinabi ko, oy ni at yuko arapan mo, Ginoo. Oy ni at yuko arapan mo, Ginoo, matula kong tuparan ing kaburian mo. Tungkol kako makasulat king libro mo, matula kong tuparan, o Diyos ko, ingke kang kaburian. King kakong puso, kautusan mo, ilang makasimpan. Oy ni at yuko arapan mo, Ginoo, matula kong tuparan ing kaburian mo. King maragul akatipunan ning balen mo, ing mayap a balita ning pamagligtas mo, sinabi ko, Ginoo, balo mo, king eko tuknang magsalita, karingke kang depatan. Oy ni at yuko arapan mo, Ginoo, matula kong tuparan ing kaburian mo. Eko selikot king puso ko, ing depat mong pamagligtas, king maragul akatipunan, lalo kong sinabi, ing pamanyawop mo, katapatan, at ing lugod mong alang kayangganan. Oy ni at yuko arapan mo, Ginoo, matula kong tuparan ing kaburian mo. Ing kadwang pamamasa, Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Ing daya daring toro at ding kambing, era alako kapilanman ing kasalanan. Uli na nito, inyang malapit nen datang ikristo ketiking yato, sinabi na ning Diyos. Eka maburi king ayin sakripisyo at karing ayin ay animal, dapot si jamo kong metong akatawan. Eka tutula karing ayin adurulukan king altar, o karing sakripisyong kapamayaran, karing kasalanan. Kanita nga kung sinabi, O Diyos, at yuko keni, bantupad king kaburian mo,
Anti mo ing misulat tungkol kanakukin libro ning kautusan. Muna sinabi na, eka maburi ni eka tutula karing ayin sakripisyo at karing ayin ay animal o karing ayin adurulukan babo ning altar at karing sakripisyong kapamayaran karing kasalanan. Sinabi na iti agyamang deting sabla miyayain la ketangadwa ning kautusan. Kay ba't nga nang sinabi, at yuko keni o Diyos, bantupad king kaburyan mo. Inyalalako na la ning Diyos, ding sablang matuwang sakripisyo, at alilana la king sakripisyo ng Kristo. Uling ti paranang Heso Kristo, ing kaburyanan ning Diyos, inya itamungan, malilinis tamo king kasalanan, king kapamilataning pamiyain na, king sarili ng katawan, misan mo at para king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad ta po ngini, ban parangalaning mayop, abalita. Meging tao yo ing amano, at megi panuklangan niya ke katamu, ikit mi ing kamalana. Ing ginumanatiliya kaya kayo. At keka antimurin, Pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod ni ning Diyos ing Anghel Gabriel karin Nazaret, ing metong karing balen na ning Galilea. At inyang balita para king metong ababaying birhen, makapangakong kasal king lalaking milagyon Jose, ay ba't king lahi ng Haring David. Maria, ing lagyon na ning babaying birhen. Dinatangya kang Maria, ing Anghel at nga na, ing kapayapan manatili kaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, ing Ginong Diyos at tsuke ka. At binendisyonan na kang emunano. Tutuyang melingas-ngas, alub, Maria, uli na niting amanong sinabi ng Anghel, at isip-isipa na nung nano'y kabalduga na niti. Nga na ning Anghel, Maria, eka mitatakutan, uling meging malam yalub keka ing Diyos. Milamnan ka at ibayit me ing metong ay anak kalalaki at pamalagyuan me Jesus. Maging marangalya at mayaw siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ning hari ning Ginong Diyos, antimoy David ang makatuana. Iya, maging hari daring lahi ng Jacob, king sablang panawon. Aleya, mapupus, ing kayarian ng kapilanman. Nga nang sinabing, Maria king Ahel, makananong mapalyari, di ka bang ala na ako mga sawa. Peki ba't na ning Anghel, datang yakaya kayong Espiritu Santo, at lilunga na ka, king upaya ning Diyos. Ulian niti, mayaw siyang anak ning Diyos, ing banalami bayit kaya ka. Lawin may Elizabeth ka mag-anak mo, sasabihan daring tao, king ene mga anak, dapat ngeni, kanam na agyamang matuane, uling alang bage, ayena, apapalyaryan ng Diyos. Nanang Maria,
talasuyo na ako ning Ginoo, marapat sa kanako, antimo ing sinabi mo, at likwanan ning anghel. Kapatid, ing maip ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, lukluk tamo po at makiramdam keng pamilya. Kalupa na po ni Mesang Bitlanan din, kaniting Aldo, March 25, pagmasusyan tayo po, ing solemnidad ning pangapahayag ning Ginoo. Kaniting Aldo, ing Anghel, Alagyuna, Gabriel, Delawane, ing malukang talasuyo, taga Nazaret, ne? At belitane kaya, ing iya, ing maging indu ning Diyos ami katawan tao. That she will be the mother of the incarnate Son of God. Baliw po ako, mas skandalo niya po, nung sabihan ko kayo, alang historical indicators, alang biblical or extra-biblical, tayo po akit ini kay Biblia, na milyari ning pangapahayag March 25. Nga po, the reason nga ning kakatamong Santa Iglesia is more practical than historical. Nga po, anya March 25 historical nung practical. Number na sabihan nita, nung December 25, piningaldo, basic tradition tang Kristiyano, estimation, karin niya may panganak nga po. Gino December 25, it makes practical sense. Jesus, nga po, was conceived, nga po, in the womb of Mary, milang kang siyam bulan. O tayo, subukan, Michelle, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kaya, 9 months. So, makanya niya po, pagmasusyan tayo pong March 25. Uling 9 months after December 25, ibait niya ing apong Ginoo. Anyway, nanay mensahe na po ng kiyakatang ebanghelyo yan Piling ko, simpang bengi. Kasi daramdaman tayo, piling ko, Pasko Kasi kaya niya may gumpisa, yung kwento ng Pasko, niya nga pong Ginoo, milam na niya, kaya siya ng Maria. Buri kaya pong di ng pansin, ita pong greetings na ning Anghel Gabriel, Hail Mary, full of grace. Papo Maria, mitno kaking grasya, Makanano, at bakit Maria mitno iya king grasya? Well, mitno iya king grasya, nga ko pinandin, kawari mitno king grasya, ing Ginong Diyos, at syukeka, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. How can you not be full of grace if the Lord is with you? Pero nga ako pinandin, precisely, yun yung problema ng kaya. That we sometimes feel empty, even the Lord is with us. At yun pala nga pong ginugaya katamo. Pero bakit na yung kaya? Panandaman tamo that we are empty? That we are empty? Kini kaya po buring padurutan ng kaya katamo pong pamigunam. In English, fullness versus emptiness. Mipmu, fullness, ang poitang ala, empty. And bangayin dyan tayo po yung dynamics ay ini. Buri kaya pong gamitan tayo yung paboritong image rin ng Santa Teresa ning Avila. Santa Teresa ning Avila, makanya niya po yung kayang description, ing kanong biyening tao, antiyang manyaklu. Ulitan manyaklu king grasya ning apong Ginoo. At potang bisa kang manyaklu king grasya ning apong Ginoo, nanong kailangan mong gawan? Kailangan kang saklu king grasya yapin ing danum sibul ning biye. King meto nga talaga. Ing danum ning talaga kapilan man milalako danum. At kailangan tamong saklu bang tanggapan ng grasya ng apong Ginoo at
kailangan talang gamitan din kaya katamong buckets nga ng Teresa of Avila. Timba. Ne po. Kasi yung grasya ni nga pong Ginoo, at syuken, antiyan talaga. Umaapaw, hindi nawawala, 24 hours a day, bukas palagi, may tubig. Pero kailangan tang saklo. Nya, kimpamang yaklo, kailangan mong gumamit in timba. Bang saklo. Nung talaga yapin ng grasya ni nga pong Ginoo, ing timba o bakit yapin ng biyaning tao. Yapin ng kaya katamong kaladwa. Yapin ng kaya katamong kaladwa. Ngining kutang, nung at siya pala nga pong Ginoo, at ing grasya na, at siya, at pwede tamong saklo, o bakit na yung kayi, kaulatan tamo, danom, king kaya katamong timba. Why do we feel sometimes our soul is empty in spite of the overflowing grace of God? Why? Munta ka king talaga at dalami ing kaya kang timba at balo mo atin ing grasya ni nga pong Ginoo ka rin. Pero bakit ning kayi panandaman tamo ing kaulatan tamo? I wonder why sometimes my bucket remains empty nga na despite all the efforts. Agyang nanunggawan mo saklo o pati yakakap mo ing kaya kang timba. At niya pong apat na posibleng dahilan. Bakit? Yakakapno ing kaya katamong timba. Number 1 nga na, could it be that my bucket is broken? Posibleng ing ka na akong timba, bus-bus siya at inyang siwang. Number 2, could it be that my bucket is not aimed or directed at the water? Anting malagong kapampang, makasalud. Ing kaya kang timba, king, danom. Number 3, could it be that my bucket is already full? Pota sapak na ing kaya kang timba. Sapak yaking nano ing kutang. Pota sapak ni alaning lunanan. Ing grasya ni nga pong Ginoo. Number 4, last. Could it be that my bucket is upside down, makabaligtad siya, o kaya tingnan takap? Agyang nanong gawan mo, ako map mo, nung makabaligtad siya, at nung makatakap siya. O rin ka rin posibleng dahilan, kapatid, bakit ing timba sasapak? Muna, a broken bucket. A broken bucket, kang Santa Teresa ning Avila, antiyin kaya katamong kaladwa. Ing pangatao, istong busbusin kaya katang kaladwa, o sirayin kaya katang kaladwa. Magkasakit yang tanggap king grasya ni nga pong Ginoo. Ating siwang, ating sira, ating busbus. And so the brokenness causes the emptiness. Aga na ka, ranasan nyo na ita? Anyang malati ko pa, karing King San Antonio Bacolor. Naman gana natin rugong bomba, poso kanita, manyaklu ka rugo. Kay ba't nung ating niya rugong tutulo, o tinyang sirain kaya kang timba, kapamiras, kimbale mo. Kimbalayo, may kapitnane, o kaya may gisane. Sayang. Nya, nanong kailangan gawan nga ng Santa Teresa ng Avila? We need some repair job. Some repair job is needed. Kapatid, ngayon panahon din Koresma, pinining panahon ng grasya. Panahon ng grasya, panahon ng pamagbalik loob king apong Ginoo. Panahon ng pamag-repair. Karing karing kaya katamo pong kasalanan. Koresma, panahon ng grasya. In Koresma, panahon ng grasya. Nung lawen tayong kaya katang sarili, suryan tayong kaya katamong timba, in kaya katang puso, in kaya katang kaladwa, naning sira. Naning kailangan tamong larinan. Ngayon nga pong Ginoo, kaya tang panahon na po, alayang gewa, He was preoccupied with healing and forgiveness all the time. Metong kareng kayang misyon niya, pining petawara no ring kasalanan da rin tao. Linarin nala. Impami kasala da rin tao. At dakalya inulo. Tawong masakit kaya tang panahon na ito.
Nawaring Koresma, may gumpisaya, King Ash Wednesday, datang abu, pag nakada kay katam, intawo, matbudya, intawo, pauling kasalanan, mesiraya. Anya, kailangan larinan niya. Anya, kalingwan, abu, migulis king kanuan tamo, nanyang ugis siyang krus. Na number 7 nita, ating Diyos ang may ngabos, ating Diyos ang maglarin. At linarin na, pangasira tamo, pauling kasalanan, inyang dinauning kayang biye, king krus. Ngayon, kapatad, apong Ginoo. At tamo man, kasiran, mesira tamon, pauhuli ning kaya katamong kakulangan at kasalanan, dapat apong Ginoo, kinabus na katamo. Mga kapatid, brothers and sisters, we remain empty until the cracks are sealed and the fissures are mended. Anyapin, kapatid, potang milalako tamo, kindireksyon ng kaya katamong pamibiyebye, itang loss of control, waritin tamong sabihan king English, I make breakdown niya. Ano naman breakdance, breakdown. Ay mag-breakdown niya. Number 7 nito, we experience many breakdowns when we lose control. We experience breakdown of trust, friendship, respect, confidence. Nga ako nandin, migmisa ka rin nga duwang partido. Sana'y tayo aranasan ng breakdown. Agyang miyayaliwa kayo partido, agyang miyayaliwa itamu, miyayaliwa tamu susuportan kandidato, alang breakdown of friendship. Sana maging dalimbang masira yung pamikaluguran, ang po yung pamisasan metong. It's okay, you enter debate, ang popang kwentuhan, pero let it be healthy. Kay ba't nanita sana, muli, king malagong kawakasan, sana maging dalan, kining pamisagsagan. So number 1, the broken bucket. Number 2, yung makasalud, king danum, Diyos ko. Nga tamo, full of grace. The Lord is with you. But, kutang tamo, is it possible, kapatad, that the Lord is with us, but we are not with the Lord? Nakalagupong pigunaman At siya kaya katami nga pong Ginoo. Pero itamo kaya at siya tamo king nga pong Ginoo? That's a different story. Kasi yung Diyos at siya neking kaya katang pamibiyebe, the Lord is with you. Pero ingkutang at siya ka king apong Ginoo. Makasalod siya yung biye mo king apong Ginoo. Makatulid siya yung apong Ginoo king biye mo. Sometimes, by accident, we see cars that get ditched. Lately, motor, karakal ko Pinas, Diyos ko, mimingat, milalako king dalan, anyamika ka, disgrasya. Or like a train that gets derailed. We lose track, we lose direction, mumuli king disgrasya. Potang makanya niya naman kaya katamong pamibiyebye. Potang iyang makasentro king apong Ginoo, iyang makasalod, iyang makatulig, ing biyatamo king apong Ginoo, makalisang iya. Imbes na grasya, in tagapantamo, disgrasya, in kaya katamo pong kamtan. Nano po yung panulo kayo nga na Santa Teresa of Avila? Prayer. Because prayer is focusing. Uling kimbiyata mo maligwa tamong madistract. At milako, focus at direction kimbiye. Nang kaya tamo na balo, in kaya katamong biye, sang ayon, king kaburian ning apong Ginoo. Anyapin imbes na grasya, disgrasya, in kaya katamo pong daranasan. Anya, ing kalaban, o ining kayang kaburian, the temptation of the devil, like the first Sunday of Advent, burining baligon, burining litu, tuksuan ning demonyo, ingapong Ginoo. Nyapin, ngayon panahon ng Koresma, nanoratang atlong dapat kabanalan, tamungunang dili is prayer. Sabihan niya, prayer.
Nya, panahon na ning grasya, no. Ne? Mga di tamong taimtim, kaniting panahon ning Koresma prayer. Ne po. Katlo, your bucket is already full. Sapak ne. Ingkutang naning manya pak. King nuka rin niya sapak ingke kang timba. It's full of what? Full of other things. It might be full of disgrace instead of grace. Nya alaning luna na ni nga pong Ginoo kasi sapak na eh. Ano po kalaguin ng wisdom nitang zero spiritual waste management? Wari ng gobyerno, metong ka rin programa itang ipaghiwalay ang nabubulok sa di nabubulok, yung sa plastic at yung etc. etc. Makanya mo naman po king kaya katamong pamibiye-biye. Ne po? Lawenta mo, nung naretang makaayon, makasahog king kaya katamong biye. Pero retang ali makasahog. Retang makalawot kaya katamong king retang magdala king kasalanan tamo, kailangan talang dispatcha. Kailangan talang lako. Let us empty our bucket with those things that bring us away from God. Nano lareti, ikitamo makibalo ka rin eh. Bangkantay nga pong Ginoo at inyang lunanan. Alright. Last. Wait, nanin mo muna. The broken bucket. Si Raya, busbus siya. Number 2, yung makasalod. Intimba. Number 3, nano? Liya, number 3. Number 3, nano ya? Puno na siya. Puno na siya ng mga bagay na hindi naayon sa Panginoon. Ambam number 4 ita, Ate Leng, makatakapyo, very good. O kaya, makabaligtad iya, ing buldit ning timba mo, iyang makasalud. Agyang nanan mo mamong batilus, pak. Sapa kaya, kumat mo, yatilos, pakibatan mo ko atilus. Aliya, lakwas na nung makatakapya. Stungin mo si kaso, yung kaya kang pamamomba. Yung pamanyak nung naman, kailangan may lakoy tantakap, kailangan may baliktaran. At kaniya pululog karong kapatid, ing kaya katamong bi, kasalpan tayanan. Nanretang obstacles. Naning obstacles king kapampangan? Hadlang. Na? Sagabal, yan. Kailangan tang ilako. Bangkanita, tuloy-tuloy, ing grasya, ni nga pong Ginoo, king kakatamong pami, biye. Kapatid, ing Birhen Maria, yung manuro kaya katamo, nung pisa tamong mipno king grasya. Ne? Ing Birhen, alayang bakas kasalanan, she is our immaculate Mary. Ne? Alayang busbus, ing kayang pangataw, ing kayang kaladua, alayang bakas kasalanan. At pigkapilitan ng mabibiye king kabanalan. At ing kayang biye, makasalod siya king apong Ginoo. Inyang delawanin ning Anghel Gabriel. Anyang mumuna, dakalakutang, anyang mumuna, inabaling gawa na, melingas nga si Maria, kabud, abalo na, ing plano ning apong Ginoo kaya, natural mo, uling atin ing plano. O ning inyang, mipalinawan, ing plano ning apong Ginoo. Ing magingin doon ng Diyos, ing kayabeyo, king plano ning apong Ginoo, tinulid ning biyena, inadjust ne. At pekiramdaman ing plano ning apong Ginoo. At ing puso ng Maria, nagpupuri, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Diyos na tagapagligtas. Makasentro yung apong Ginoo king kayang biye. At uling makasentro yung makasadyaning ibiye ing kayang sarili. Ano kalagu, intawling parte ng Ebanghelyo para ramdaman niyang pasibayo, ing pakibat ng Maria, king plano ng Diyos kaya, talasuyo na ako ng Ginoo, marapat sa ka na ako, anti mo ing sinabi mo. Pangadyan tayo tang ng orasyon, I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. O yan ni Maria, mipnuya king grasya,
Uling ing ginong Diyos, eya matsukeya, tikyane, pekiramdamane, penusigane, pementuane. Itamongan kapatid, bisa tamongan kumapmuking grasya. Ale, bisa kang kumapmuking grasya? Babiyenening apong Ginoo i Maria, ang tingin duta mo, piyalimbawanan, pangmikapmuan tamo naman, king grasya. Amen. Talakad tamo po. Pasyag tayong kikatang kasalpantayanan, Sasalpantaya sasalpantaya. ko king Diyos, ipang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mibayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinuliyang mebye, pepaitas siya banwa, makaluklukwa naning Diyos, ipang mayupayang tuto, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum, karing mabiyang pang menga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Kapatid, manalangin ta king Diyos, hinkayang lantaran na panyatang at kaya panatsyo arapan ding matata mo. At duman ta king sablatang pamangailangan at nga ta mo pong manalangin at sumabi, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong Jesus at tsukain ke kaming yato, ibuklat mo ring matami bang akit mi ing sala, at ding tandaning ke kang pangayatsu, king balang pisamban at lahi, king balang uring grupo at edad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong Jesus, babalikdan mo ring kalulu, ring mayna, ring mangailangan, iturumo keng tuki keka, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, kakatas-katasan, ipakit me ing kekang sala, karing masikan, makabuklat palad akayanakan, ipakit me karing mga biyasang bubisbo at presidente, at gawan mo ngang masugid mong apostol, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong banal, aldoldo, mamamatela ring tao, king ketwan, king sakit, danup o tampalasan danggamat ding karelang kapatad. Matula mo sanang tanggapan kingalang ang gamong sala at kapayapan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Manalangin tayo po para king kapayapan, king yato, partikular ka rin bansang Russia at Ukraine, ing sana mangibabo, ing kapayapan at lugod, malasakit, kimbalang metong ding biktima ning gera, ding menga mate at ding kasalukuyan magkasakit alang tuknangan. Ipanalangin tala po king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Yun ang king kayarian, miragay rin hanggang kapatid tamong mayaw na lakwas na rin pangadita mo kaniting misa. Ipanalangin tala po king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginuning ligaya, darawon mila kaya ka ring maluka kaming panalangin. Manalig keng gawan mong wagas din kaya kaming puso, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lukluk tamo po para pamagsadyo karingayin. Ing luturhiya ning Eucharistia.
Manalangin kayo kapatid, banining kaya katamong daon matangkap ya, harapan ng Diyos, pang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming lubos mayupaya, kabang gaganakan mi, ing umpisa ng Santa Iglesia, inyang ingkekang anak ni katawan niyang tao, apag masusyan miya sanang mitnong tula ngeni, iting sakramento ning kekang lugod. Iting anadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo, manatili ya kaya kayo. At keka Yat na antimorin, yoreng puso yu. makayat nano kay Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid yung pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos kinanangga at lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ine meging aliwa ke kami inyang lilungan ning Espiritu Santo in Birhen Maria. Amen. Nalig king pamamalita ning anghel. Dela ne king sepupunan ning indong Birhen inya metupad ing kekang pengako king pinili mong balayan at meganap pang maygit kesa king asahan ding sablang bansa ning metoyato. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel karing banwa. Daralit ming kaya kang ligaya lang makiabel antok ng babiya kapurian kaya ka at ngaming ang kakanta. Tunekapin banal oy pa, iking panibataning sablang kabanalan. Ulit pagparalampumin pabanalan mo sa ating aking king espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yeso Kristo. Bayami dawan kusang loob king pamaylasan at kamatayan kinuwaning tinape at pepasalamat yakeka, piraso ne, bingine, karing kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iti yung kanakong katawan, ami dawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kinuha ng kalis. Pasabayang pepasalamat kaya ka. Bingin ng kalis ka rin kayong disipulo nga. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakon daya. Ing daya ng bayo talananggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao. Banggit ami patawaran na rin kasalanan. Daptang iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Itamon, Kristo, Neka, Kristo, sinublikang megen, Kristo, anak ang pasigayo, ikaw ang kasan, ikaw
Ngini gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyabli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kay pepalyarya mo kami matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba mi pagamuha mo king kami nga sanang may sulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami ang tingmetong ng Espiritu Santo. Ganakan mi o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa. Florentino kaya kaming arsobispo ding sablang pari. Ginuganakan mula naman po ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling miya. Ding sablang mayango na biya. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kaya gawan mo kayang karapat dapat magkamit king biyalananga. Pankayabe ng Mariang Birhen doon ng Diyos. Isa no se kayang esposo. Kayabe ring apostol at ding sablang santo. At tinupad ki malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupaing tutukagom ng Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngini manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod king ipa karingamanong tiruna kay katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami kinukisablang marok at malugod pagkalubing kapayapan king panahon mi. Maging kasapanin kaya kang pakalulu parati kayong mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan, kabang manay kami kambe ng maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming tala pangabos.
O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babi ako kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, noon ilaw mo'y kasalpantayan ni kaya kang banal na kapulungan. Pamayapan ng pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alananga. Amen. Kapatading kapayapaan ng ginuman at tilias sa kapilanman kaya kayo. At kay ko ang timurin. Ipakitangin mi kakametun tamo king kapayapaan ng Kristo. Kapayapaan kaya kayo man po. Karon kong kapatid, nyo ing kordero ng Diyos. Nyo i Kristo, i Diyos, ami katawang tao, ing Diyos may ngabos. Iyang milako king kasalanan ning yato, mapalad tamo nga nitang mayaos, king apo naning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka. Dapat yagkas miya ing amano mo, kumayap na ako. Talakad tamo po. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Karingat tsukim pibale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ingat tsu kaking kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, migit king sablang bagay, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat pauli na ning pinandit era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong ken lubusan, ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Talakad tamo po. Manalangin tamo po. Uy paming malugod, iting sakramentong kekeng pigmasusyan, pasik na nga na sana, ing kasalpantayanan mi, at kapanaligan kang Jesus, abeyit ning metong a birhen, kapamilatan ning upaya ning keyang pamanyubling mebye, akamtan mi sa, ing tulang alananga, itiyadod mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklawud tamo po, anting kapanyausan ng kakatamong Santo Papa Francisco, kaniting Aldo, ng solemnidad ng pangapahayag ng Ginu, kukonsekrata la po, ng kakatamong kapatid, particular, din ng kapatid tamo king Russia at Ukraine. Kampanantayang ining pamagtagulaling kareting bansa, king kalinis-linisan a puso ng Maria. Taimtim tala pong iyabe, karing kakatamong panalangin. Ang pamagtagulaling king Russia at Ukraine, king kalinis-linisan, a puso ng Maria. O Maria, induning Diyos, at indumi mo naman kaniting panawuning kapagsubukan, lalapit kami keka, antimong indumi, kaluguran mo kami at balo mo kami, alalang pigagap ling puso mi at makasalikot keka. Induning pakalulo, madalas araranasan mi ing mapagbante mong kalingapan at ing payapa mong pamanantabe, katutok lang tatayid kaya kami kang Jesus, ing prinsipe ning kapayapan. Dapat, linisya kami king daklat ning kapayapan. Akaluan mi nalaring lisyon na yabalo mi, ipad ka rin makapangilabot na kapalyarian ning milaba sa siglo. Ing sakripisyo ring milyon-milyon na may walang biye, karing nga duwang gera ning yato. Kaya nyaya mila ring paninap ting tao para king kapayapan at ding kapanayan da ring kayanakan. Misalunan kami king kasakiman, ding inisip mimo ring sarili ming bansa at ding kapakananda. May kingala kaming masabal at kulapot kami karing makasarili ming pamangailangan at kapakanan. Makiabi ko po. Pinili mi ing paingulot king Diyos, ing maging kontento karing maling tagimpan mi, ing maging mapagmatas at tampalasan. Sakalan ring alang kamalit-malit abye, at mitipon sandatang panggera. Tinok nang kaming maging talalingap ring biering kaparaming tao, at katiwala ning yatong pibale-bale mingang sabla. Peniramiya ing hardin ning yato, king kapamilataning gera, at ding kasalanan mi, apepay spak, king puso ning igpaming at syubanwa. Abukod mo namong kaburian, ing mikakalugod kami, antimong mikakapatad. Meging ala kaming malasakit karing sablang tawo, at karing sablang bage, subali mo karing sarili mi. Ngini, marine kaming kukulisak at tatangis. Patawaran mo kami, Ginoo. Banal ay hindu, busal ning makalunos ming kabilyan, pauring dakal a pami kasalami, busal ding pamagpursigi at kainan mi, busal ning misteryo ning karokan at dewakan at gira. Paganaka mo kaya kami, kingin Diyos, na kami kapilan mampaimburisan. Dapat alang patanat yang lilingap kaya kami kang bening lugod. Panemong makasadyang mamatawad kaya kami at mitalakad kaya kami king bayong biye. Binye nakake kami, at gewa ni kalinis-linisan mong puso, santungan para king banal a kapulungan, at para king meto katawan. King kapamilatan ning paganaka nung kaburyan ning Diyos, paneka manantabe ke kami, pati ka ring lalong magulong pinandit ning istorya mi, at syuka ka rin, tatayid ke kami, kambe ning malambis sa lugod. Lalapit kami kaya ka, kakatok king pasbol ning puso mo. Ikami ring kaluguran mong anak. Karing palang panawon pakilala ming sarili mo kaya kami. Hausan mo kami, ban magbalik lub.
kaniting madalumduma kaurasan, sa upan mo kami, at pagkalaman mo kaming kasngawan. Minsan po, sabihan mo kaya kami, alakuwari Kenny, ako ay induyo, ika ing makakalag karing buknol ding puso mi, at ding panahon mi. Kaya ka kami manalig, panatag kami, lalo ka ring penandit ding kapag subukan. King pakiramdaman mo lo ring aklis mi, at lumapit kang sumaup kaya kami. Makanya ning depatan mo ka rin ka na, ning Galilea. Kanitang peksabihan meng mayap Yesus, at gewane ing mumuna karing wagana. Ban manatili ing tula ning bangkete ning kasal, nga mong menga mano kaya, mek kurelyula king alak. Ngeni o Indo, ulitan mo lang yagkas tetang amano at itang panigapu. Uling king mismong panawon mi, makukurilyo na kami king alak ning kapanayan. Sinula po ing tula, kinupas ing pami kakapatad, akalingwan ming pangatao mi, at linaso mi ing kalam ning kapayapan. Biklat mi laring puso mi, king katampalasanan at kapanyiran. Ngeni milalong kailangan ing saup mo, antimong indumi. Ulinita o indu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tala ning dayat malat, emo pabustan mitsyab kami king sigwaning gera. Kabaning bayong tipan, paisip mula ring paralan at daklat ning pamikisut. Reyna ning banwa, ibalik mo ing kapayapan ning Diyos king yato. Ampatan mo ing sama at ikaw, para king pamaghiganti, at turuanan mo kaming mamatawad. Timawa mo kami king gera, kambilan me ing yato, king banta ning sandatang nuklear. Reyna ning Rosario, kita mo nga po, pakilala mo kaya kaming kailangan kaming mga di at lugod. Reyna ring familia ning Ketawan, tultume ka rin tawing taklat ning pamikakapatad. Reyna ning kapayapan, pakyabutan mo para kaya kaming kapayapan para king yatumi. O Hindu, ing malungkot mong panigapu, palambutan mo lasana ring mga sesming puso, ding luwaming tinulo ka ring mata mo para kay kami. Papanyampangan may pasibayo iting kapatagan amelangi, menaptak pauli ning pamikasama mi, busol ning duldul ning armas, ding pamanalangin, mubit, ibaliktan la sana karing pamiisip mi para king kapayapan. Ingapis mo ang timong Hindu, paakayanan ning panamdaman ding magkakasakit at pupulaying sasalikod karinuran daring bomba. Ingkawal mo ang timong Hindu, pakasngawan na lasana retang mapipilit, magbakwit ka rin pibale-balera at tibuan na labuad. Ing malumbe mong puso, agyaga na kami sana pakit pamakirame at tusuka na kaming buklat ka rin pasbulmi at lumingap ka rin kapatad mi, amen na sakit at may tabi. Banalayin duning Diyos, kabang makatalakad kay lele ning cross, Jesus, panakit na king talatuki, ay atyuk siping mo, nga na, niyo ing anak mo, makanyan ning penibala keka, ing balang metong kaya kami, king talatuki, at king balang metong kaya kami, nga na, niyo ing induyo. Indong Maria, ngeni, tatanggapan da ko karing biyemi, at king historyami. Ita mo nga po, kaniting kaurasan, ing may pagalat guluisi paketawan makatalakad siya lelening krus, kailangan magkatiwala king sarili na keka at kapamilatan mo, magtagulaling king sarili na kang Kristo. Ding memalaning Ukraine at Russia, parang alkeka king maulang lugod, lalapit lang ini keka, ngining titibok yung puso mo, king pamakiramit, pamagmalasakit para karela pauli ng giyera, danop, kailan justisya at kakaluluan. Ulinita induning Diyos at indumi mo naman, king kalinis-linisan a puso, masusi milasang pagkatiwala at tatagulaling ding sarili mi, ing banal a kapulungan, ating meto ketawan,
lalong-lalo na ing Russia at Ukraine. Tanggapan me iting dapat ning pamagtagulaling, agagawan ming mitmong kapanaligan at lugod. Pagparalampumi, mapupos na sana'y gera, at ing kapayapan mikalat king mabilog ayato. Ing fiat, intangumong wa, amen di batan king puso mo, biglat na laring pasbol ning historia, king prinsipe ning kapayapan. Manalig kami, king kapamilatan ning puso mo, king kapayapan misan pasunlagya, antimong munag, keka, tatagulaling miya, ing paintungula ning familia ning meto ketawan, ding pamangailangan at paninasan ding sablang tao, ding kaligaligan at kapanenayan ning iyato. King kapamilataning pamamilatan mo, mitugtog sana ing pakalulo ning Diyos king yato, at ing banayad at tiyempo ning kapayapan, mibalik sanang mitatak karing aldomi. Itamongan, Virhen ning fiat, Virhen ning tangu king kaburian ni Diyos, lilunga ning banal na Espiritu, ibalik mo busal ming kamalesalsan na lipat king Diyos, mabiyesibol ning kapanayan me, tugtugan mo ing lawiring puso mi, king sepupunan mo mi katawan niyang tao Jesus, saupan mo kaming pasulong king panyulong ning pamisasan metong, minsan lekaran mo laring dala ning yato mi, panimunan at tayran mo kami, ngini karing taklat ning kapayapan. Amen. Kalinis-linisang puso ng Maria, Ipanalangin mo kami, sagradong puso ng Jesus. pakaluluan mo kami. Talakad tapo. Luklok tamo po ngeni. Nagyang kakaba po, mabilis mo pong paganaka, at di ta kaya mano mo naman pong kapasalamatan, pasibayo, kareng kapatid tamo, may nantabe, king istasyon ng krus, hanggang nangyayang misa, den kaya katang kapatid, taga San Nicolas, Sampong Santa Cruz. Palakpan tala pong pasibayo. Medyo medis oras la po, pero may natili la, mixtay la, pasalamat kanita, ne? Din karelang pastoral councils, ding mag-serve, ding may masa, ibat la po, king karela pong baryo, ring lectors, commentators, ang pong rin mag-serve, tamo pong KBS. Antimuring kaya kayo nga pong may kisan metong kaniting biyernes ning Kwaresma, ibat king aliwang baryo, dakal mo na pong salamat. Antimuring ka rin kaya katangamong regular Facebook viewers, marami din pong salamat sa patuloy na pag-antabay, pagtangkilik po ninyo sa ating official Facebook page. Yan po. Next week, nang ako magkamali, nano yung barangay, laweng king Codigo, Barangay San Miguel, din po king Lipatilog, malapit lang mo po, ila pong kaya katamo pong lead barangay next Friday. Antimo rin po, lubos sa kapasalamatan, karang religious mandated organizations mag-serve. Of course, our social communications ministry for making this coverage possible. Magumpisa po niya Stations of the Cross. At na pong access din kapatid tamo king Facebook, agyang atilupolwang bansa, magpadala na pong messages, agyang malawot la Pilipinas, pero panamdaman din po yung spirito ng Kwaresma through our live Facebook coverage nin pong kiyakatang Stations of the Cross. With that, thank you NSTP Soko. And din pong kiyakatamong mag-serve kay music po, ne? Rin pong kiyakatang kapatid, choir king Santo Niño, palakpantala po. Of course, last week we have the Barangay San Pedro. And soon, hopefully, din aluwang barangay choirs, mag-serve la, kini po king balenang apong pilar, San
Isidro, ne po, at balita ko, Santa Cruz and San Nicolas, they are coming up with their combined choir, po, music ministry, and waiting for that. Timurin po, let me just announce to you, in kumpil po, king kaya katamong parokya, po, umpisan ta na pong pagsadyan, calling, tinta na pong sulat ka rin principals, grades 3 and 4, pati na po ratang adwang banuwang, may kaligtan, may laktawan, uli ng pandemya po. Wow, we are expecting more than 1,000 po, candidates for confirmation and first communion. Salamat ka rin lectors and commentators, sasaw po ka rin katang katikista para kimpamagsadya kanito. Wala pa pong dates, pero po for sure, mga May po siguro, po uling marakal pong preparasyon yung kailangan na gampanan. Thank you, Lecom and Catechist for the preparations. Ang Synod of Synodality tampo, malapit nga ng pong mayari because we have to meet our deadline. We have to submit our synthesis and our summary dito pong kakatamong listening sessions po. And I'd like to thank again our Synod team po for their sacrifices. And our PPCRV Voters Education Team, aktibo lang naman po, makipag-meeting king diocese po, and they were able to come up with the 2 episodes for the voters education. Available no po rin nga duwang episodes sa rin king kaya katamo pong official Facebook page po. We are still in search of volunteers po, karang miyayalawa pong barangays po. So far, adwa at lula pang barangay yata rin may kapag-submit. So, waiting for the volunteers po, karang miyayalawang barangays. At yung tapong group chat, please check our updates po ka rin. I hope wala na ako pong akalingwan. Pasibayo, dakala salamat. Pota pong bengit yung pong live po, coverage na po, King Vatican, Pope Francis po, will address the whole world in line with the ongoing crisis in Ukraine and Russia po, metong banal pamitipon o banal misa. Dahil po salamat pa si Bayo, talakad tamang ini, tanggapan tayo ing bendisyon ating pamupos. Inginu manatili kay kayo, At kay ka antemorin. tukuyo rin buntok amen ayo para kareting masusing bendisyon. Bibait kinuha na Birhen Maria yung anak ng Diyos, kinabos na yung tao. Panwanan ako sana karingkeyang grasya. Amen. Tinggap yung pagmulaning kapamilatan ng Maria, parati ko sana magtama sa king malugod ng pamaningat. Amen. Dinatang kayo bang magsaya king kapiesta ng Maria, kumat mo ko sana king tula ning Espiritu Santo at karing kalam ning alanangga yung santungan. Amen. At bendisyan ako ning Diyos, may pain to kilagyo ning ipaampo yung anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan, babye pansin, king panyatang ning Ginoo, karingal doldo tamong pamibiyebye. Salamat, King Diyos. Pasibayo, may pabengit, masayang kapiesta na po ning pangapahayag ning Ginoo. God bless po. Itangon, Indong Allah